אריינגיין. 94 degrees. הא? 94 degrees. Ja. Ja, hast du surveyed up, ja? אמן. דאנערשטאג ואתחנן תשפ"ב, ברוכים הבאים בשם השם. איגן שיט צדק איז קודם כל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם היינט האבן די זכי' צו מיט אונז הרב הגאון רבי שמשון צינער שליט"א רב הצדק קהל נתיב גבריאל רעדן וויכטיגע הלכות וועגן השבת אבידה יעצט נאך די צייט השיבנו השם אליך ונשובה פאר שבת נחמו השבת אבידה מ'וויל אויך האבן השבת אבידה דארף מען טון השבת אבידה הרב צינער שליט"א. מ'רעדט אז השבת אבידה איז א חשובע וויכטיגע הלכות, אינטערעסאנט צו באמערקן אז מ'הייבט אן צו לערנען מיט קינדער אין חדר איז על פי רוב הייבט מען אויך אן פרק ג' מציאות די הלכות פון פון השבת אבידה, און ווערט געברענגט טאטע זיין געזונט ברענגט עס אויך אין איתא גבריאל אויף תגלחת אז ס'איז געווען אמאל א ישיבה וואס האט געוואלט טוישן, געזוכט עפעס א גרינגערע מסכתא, איז מען געגאנגען פרעגן ר' משה פיינשטיין זצל, האט געזאגט חס ושלום, אזוי איז געווען די מנהג אלעמאל, מ'האט אנגעפאנגען מיט דעם, און ס'איז דא א סיבה פאר דעם, מ'דארף אויסלערנען קינדער וואס מיינט אייגענע געלט נאר חשיבות און נזהר זיין אין יענעמ'ס געלט און צוריק געבן אבידה און די אלע זאכן, איז מילא זאל מען חס ושלום נישט טוישן און זאל בלייבן מיט דעם. זאגט דאך די גמרא אויך הרוצה להחכים יעסוק בדיני ממונות, וויל עס קען יעדער איינער, ספעציעל קינדער, על כל פנים. אין תורה שטייט, פרשת כי תצא, לא תראה את שור אחיך או שה נידחים בדרך ותעלמתם מהם, השב תשיבם לאחיך. ס'איז דא א לאו מיט א עשה, יא, ותעלמתם מהם, השב תשיבם. שטייט ווייטער אין פסוק, אם לא קרוב אחיך אליך ולא ידעתו, דו ווייסט נישט, ס'איז נישט א ברודער וואס דו ווייסט, ואספת אותו אל ביתך, דארפסטו נעמען ארייננעמען די אבידה צו דיר אין שטוב, והיה עמך עד דרוש אחיך אותו והשבות לו, ביי געלעגנהייט זאלסטו אים צוריק געבן. וכן תעשה לחמורו וכן תעשה לשמלתו, וכן תעשה לכל אבידת אחיך אשר תאבד ממנו ומצאת, לא תוכל להתעלם. די תורה איז נישט דווקא די וואס די תורה האט אויסגערעכנט די פאר זאכן, שור שה ושמלה, נאר כל אבידת אחיך איז דא די מצוה פון השבת אבידה. די טעם זאגט ער די חינוך, נאכדעם וואס ער זאגט אז ס'איז נוהג בכל מקום בכל זמן בזכרים ונקבות, זאגט די זאגט די חינוך, מצוה תקל"ט, כי יש בזה תועלת הכל וישוב המדינה, ס'איז א טובה פאר יעדעם איינעם, שכחה בכל מצויה, א יעדער מאכט זיך אמאל, מ'פארגעסט. אמאליגע צייטן איז געווען מער, יעדער האט דאך געהאט ביי זיך אין דער שטוב בהמות, מען האט אויפגעהאדעוועט, איז גם בהמתם וכל חיותם בורחים תמיד הנה והנה, א בהמה אמאל אנטלויפט. ואם המצוה הזו שיהיה בימינו, אז ס'זאל זיין צווישן אידישע קינדער אזא מצוה, יהיו נשמרות הבהמות והכלים, בכל מקום שיהיה בארצינו הקודש, ווי אידן וועלן זיין, וועט אלעס זיין מער משומר, ווייל איינער היט פארן צווייטן, אז איינער טרעפט עפעס פונעם צווייטן, ברענגט עס ער אים צוריק. כל פקודי השם ישרים משמחי לב, אזוי ענדיגט ער. נאכדעם אויב אזוי איז די מצוה אזוי גרויס פארוואס מאכט מען נישט קיין ברכה אויף דעם? דעם איז שוין דא אסאך אין די ראשונים אויף די אויף די מצוה, ס'איז ידוע דער רשב"א האט עטליכע תשובות וואס ער שמועסט אויס די אלע אויף וואס יא וואס נישט, איינע פון די פון די טעמים איז אז מ'מאכט נישט קיין ברכה אויף א מצות עשה וואס האט אויך א לא תעשה מאכט מען נישט אויף כדעם א ברכה. דער רשב"א דא האט א תשובה אין סימן י"ח, ער רעדט דארט פאר טוען ונטען און אנדערע מצוות, זאגט ער דארט א יסוד אז יעדע מצוה וואס מען דארף צו דעם האבן נאך איינער זאל דיר העלפן טון די מצוה, ער רעכנט אזוי ווי צדקה, און ווייסט דאך נישט אפשר יענער וועט נישט ווילן נעמען, יענער וועט נישט ווילן מקבל זיין פון דיר צדקה, ממילא וויבאלד דו ביסט אנגעוויזן ס'איז דא נאך איינער וואס איז א חלק מיט דיר אין די מצוה, מאכט מען נישט אויף כדעם א ברכה. און ממילא דא ביי די אבידה איז דאך אויך די זעלבע זאך, קען זיין אז יענער וועט נישט ווילן נעמען די אבידה פון דיר מאיזה סיבה שהיא. מאכט מען נישט אויף דעם די ברכה. נאכדעם זאגט ער נאך א טעם דער רשב"א ס'איז נישט אזוי ווייט נוגע פאר דעם אבער אז כל מצוה שאין מעשה אז ס'נישט דא קיין מעשה אויף דעם ער זאגט עס דארט לגבי פרוזבול מאכט מען נישט קיין ברכה אויף דעם משום מצות כספים. אבער אז מ'טוט שוין די מצוה עס קומט איינעם אונטער די מצוה אז אוודאי מקיים אינזין האבן מקיים צו זיין די מצוה שטייט אין שולחן ערוך ביי קריאת שמע סימן ס' ברענגט די מחבר דארט די מחלוקה יש אומרים שאין מצוות צריכות כוונה ויש אומרים צריכות כוונה. אבער וכן הלכה אז מ'דארף יא מכוון טון די מצוה לשמה מ'זאל אינזין האבן אז מ'גייט טון א מצות עשה דאורייתא פון השבת אבידה. אינטערעסאנט אז מ'רעדט פון טון לשם שמים, איז דא א אינטערעסאנטע ירושלמי, דער ירושלמי ברענגט א מעשה, מעשה אויב ס'איז א חכם וואס האט געהייסן ר' שמואל וואס איז עלה לרומי, פארציילט דער ירושלמי איז אנגעקומען אויף רוים, און פונקט האט די מלכה דארט פארלוירן עפעס א תכשיט, די מלכה האט פארלוירן עפעס א טייערע תכשיט, און האט געלאזט אויסרופן אז ווער ס'וועט טרעפן די תכשיט וועט באקומען א גרויסע א גרויסע באלוינונג, אבער זי האט צוגעלייגט ביז דרייסיג טעג, ווער ס'וועט עס אבער ברענגען נאך דרייסיג טעג וועט מען אים אפהאקן די קאפ, וועט אים שטארק מעניש זיין. ברענגט סיי די ירושלמי אז ר' שמואל האט אוועקגעלייגט. האט געטראפן די, גראדע ווען ער איז אנגעקומען אין שטאט האט ער געטראפן די אבידה, און ער איז געגאנגען, ער האט עס געווארט ביז נאך דרייסיג טעג, און נאכדעם האט ער צוריק געגעבן, נאכדעם האט ער צוריק געגעבן די אבידה. די מלכה געפרעגט, ביסט געווען דא אין שטאט ביי די הכרזה, האסט געהערט וואס מען האט אויסגערופן? זאגט ער, יא, איך האב געהערט. נו אלא מאי, פארוואס האסטו נישט, פארוואס האסטו נישט געברענגט פאר די דרייסיג טעג? האט ער געזאגט, איך האב געוואלט ווייזן אז נישט ווייל כ'האב מורא וועגן דעם ברענג איך עס, אלא מפני שכך ציוה הקדוש ברוך הוא, איך האב צוריקגעברענגט די אבידה ווייל די תורה הייסט צוריקגעבן די אבידה, נישט פאר פחד המלכות האב איך געוואלט צוריקגעבן. די מלכה איז זייער נתפעל געווארן, זאגט דער ירושלמי האט זי געזאגט ברוך אלוקי ישראל, געלויבט איז דער באשעפער וואס האט אזעלכע געטרייע. עבדים נאמנים, מסביר געווען אז פארוואס האט זי טאקע אזוי נישט געמיינט, וואס האט זי געמיינט צו זאגן, ווייל אזוי א מענטש א מענטש וועט האבן די אבידה, ער טראכט ביי זיך אפשר וועט מען געוואר ווערן אז נישט, איז ביז דרייסיג טעג וועט מען שוין וויסן זיכער אז קיינער האט מיך נישט אויסגע'מסר'ט, קיינער ווייסט נישט איך האב עס, וועל איך שוין טראכטן איך קען עס האלטן, האט זי געוואלט לייגן א פחד, על כל פנים זעט מען פון דעם ווערט מקדש שם שמים געווען, אבער זעט מען אז טאמער עס קומט אויס צו טון א עבירה זאל מען עס טון לשם שמים, מיט אינזין האבן מקיים צו זיין די מצוה. און די מצוה מיינט ס'איז א לייכטע זאך, ס'איז דא אכט סימנים אין שולחן ערוך אויף דעם, ס'איז דא לאנגע סימנים פון רנ"ט אין חושן משפט ביז רס"ז, און בעצם איז דא ניין סימנים, ווייל עס איז דא נאך א סימן קל"ו וואס מי שנתחלפו לו כלים, ס'האבן זיך אויסגעטוישט, עס האבן זיך אויך זיך אויפגעטוישט איינעמס כלים מאומה, מען געבט א כלי און עס צוריק געבן פאר א צווייטן, איז בעצם דא ניין סימנים אין שולחן ערוך, איז אוודאי מען נישט קענען אין איין שיעור דאס ענדיגן די גאנצע, און פרובירן די כלליות'דיגע הלכות כפי משאת הפנאי בעזרת השם. איז מחבר הייבט אן די ערשטע. די ערשטע סעיף, סימן רנ"ט סעיף א', רואה אבידת ישראל, איינער זעהט אבידה פון ישראל, אבער א גוי'ס אבידה, די גמרא טאר מען נישט צוריק געבן, נישט אז מען דארף נישט צוריק געבן, אבער ס'איז אנדערש, קידוש השם, אבער הלכה'דיג איז נאר אבידת ישראל, חייב לטפל, דארף ער מטפל זיין אין דעם, להשיבה לבעליה, דארף זיכער מאכן עס זאל אנקומען צוריק צום בעל הבית, שנאמר, השב תשיבם. ואם נטלה על מנת לגזלה, ער הייבט עס אויף, ער האט אינזין אז ער נעמט עס פאר זיך אליינס, ער וויל עס נישט צוריק געבן, ועדיין לא נתייאשו הבעלים, די בעל הבית וואס האט עס פארלוירן האבן זיך נאכנישט מייאש געווען, און מ'וועט באלד רעדן אביסל מער וואס מיינט ייאוש, עובר משום השב תשיבם לאחיך, ומשום לא תגזול, ומשום לא תוכל להתעלם, איינער הייבט אויף א אבידה צו נעמען פאר זיך איז ער עובר אויף דריי איסורים, צוויי לא תעשה'ס און א מצות עשה. השב תשיבם, לא תגזול, און לא תוכל להתעלם. אפילו אם החזירנה אחר כך, ער וועט עס נאכדעם צוריק געבן, ער וועט זיך מיישב זיין, איז די ה די די לא תגזול האט ער מקיים געווען, איז דאך א לאו הניתק לעשה, אבער לא תוכל להתעלם, פון דעם קען ער נישט, פון דעם קען ער שוין נישט ארויס, די איסור האט ער שוין, האט ער שוין עובר געווען. נטלה לפני יאוש טאמער ער האט עס גענומען פאר. פאר די בעל הבית האט זיך מייאש געווען על דעת להחזירה וויל עס יא צוריק געבן, ולאחר יאוש נאכדעם ער זעהט אז די בעל הבית איז זיך מייאש, אזוי מען זעהט. באלד רעדן אביסל וועגן יאוש, אינו עובר אלא משום השב תשיבם אם לא תגזול, ווייל ווען ער האט עס אויפגעהויבן האט ער דאך געוואלט נאך צוריק געבן איז לא תוכל להתעלם האט ער נישט אויפגעהויבן. המתין עד אחר יאוש, א מענטש ווארט דירעקט ביז ער הייבט עס נישט אויף, ער זעט א אבידה, אבער טאקע כ'וועל עס נישט יעצט אויפהייבן, כ'וועל האלטן אויג, כ'וועל זען ווען דער בעל הבית איז שוין מייאש, דעמאלס וועל איך עס אויפהייבן, איז אינו עובר אלא משום לא תוכל להתעלם. ווייל נאכדעם וואס ער הייבט עס אויף איז דאך שוין, האט זיך שוין בעל הבית מייאש געווען, קיין געזל איז שוין נישט דא, אבער למעשה האסטו עס געזען און האסט נישט אויפגעהויבן, און לא תוכל להתעלם האסטו אויפגעהויבן. איז דאס איין סעיף אין שולחן ערוך וואס איז זייער, עס ליגט אין דעם זייער אסאך. און איך וועל עס איבערגיין נישט אין די אן די לשון פון שולחן ערוך, איך וועל צולייגן אביסל. א מענטש טרעפט א אבידה וואס האט אלע כללים אז מען מוז עס צוריק געבן. ס'איז דא, פון יעדע פרט פון דעם איז דא א סימן אין שולחן ערוך, אבער בקיצור. ווייל דאס וועל מען זעהן נאך מער באריכות, טאמער א מענטש האט אראפגעלייגט א זאך אויף א פלאץ, ס'איז נישט אראפגעפאלן, ס'איז א אבידה, א מענטש טרעפט א זאך וואס א מענטש האט אראפגעלייגט אויף א פלאץ, איז טאר מען דאס נישט נעמען, מוז מען דאס לאזן דארט. אז מען זעט ס'איז אראפגעפאלן, אראפגעפאלן, א מענטש גייט אין די גאס, זעט אונטער אים פון דערווייטנס, ס'פאלט אים ארויס פון די טאש, אוודאי אז ער טרעפט אים נאך דארף ער אים נאכגיין עס צוריקגעבן, זעט אז ער אנדערן אופן, ער זעט פון אויבן, ער קען אים נישט טרעפן. אדער א מענטש גייט אויפן באס, מענטש גייט אראפ פון די באס און לאזט אויף די א פעקל אויפן באס, ס'איז פארלוירן, זיכער פארלוירן נישט איבערגעלאזט. און ס'איז א פלאץ וואס איז רובו ישראל, און טאמער ס'איז א פלאץ וואס איז רובו עכו"ם, דארף מען אויך נישט, דארף מען אויך נישט צוריק געבן. און ס'איז שווה פרוטה, און ער איז נישט בגדר זקן ואין לפי כבודו, איז ער מוז עס צוריק געבן. אזא מענטש וואס האט די, וואס האט די אלע כללים, און ער זעט א אבידה און ער הייבט עס נישט אויף, ער מאכט זיך נישט וויסנדיג, איז ער עובר אויף לא תוכל להתעלם. ער האט מעלים עין געווען, ער האט עס יא אויפגעהויבן און ער האט עס נישט צוריק געגעבן, איז ער עובר אויכעט אויסער אויף לא תגזול און השב תשיבם. נאכדעם האט ער עס יא צוריק געגעבן, האט ער מתקן געווען והשיב את הגזילה, השב תשיבם, אבער לא תוכל להתעלם, דאס קען מען נישט, האבן מיר גערעדט פריער, דאס קען מען נישט מתקן זיין. וואס טוט זיך טאמער ער האט עס גענומען אויפן חשבון צוריקצוגעבן? הייבט עס אויף, יא, איך גיי מקיים זיין א מצוה. נו, שפעטער מאכט ער זיך א חשבון, ניין, און ער האלט עס פאר, ער גייט עס האלטן פאר זיך אליינס. איז השב תשיבם איז ער עובר, דא איז ער נישט עובר אויף לא תוכל להתעלם, ווייל ער האט עס אויפגעהויבן האט עס געהאט אויפן חשבון צוריק צו געבן, אבער למעשה האט ער עס נישט צוריק געגעבן, איז ער עובר אויף השב תשיבם, און טאמער טאמער ס'איז פאר יאוש אויך אויף לא תגזול. איז אז א מענטש זעט א אבידה און ער הייבט עס נישט אויף, איז ער אלעמאל עובר אויף לא תוכל להתעלם. איז דא אבער א מחלוקת ראשונים צו ווען ער הייבט נישט אויף, ער זעט א אבידה און ער הייבט עס נישט אויף, ער מאכט זיך נישט וויסנדיג, איז אוודאי לא תוכל להתעלם איז ער עובר, צו דא איז ער שוין עובר אויף השב תשיבם אויכעט. צו השב תשיבם איז נאר איינמאל ער האט עס אויפגעהויבן, ס'איז אנגעקומען צו זיין הענט, האט ער א חיוב עס צו גיין צוריקצוגעבן, צו באלד ווען ער זעט עס אויף דער ערד נאך פאר ער הייבט עס אויף, איז שוין אויך דא די מצוה פון השב תשיבם. איז דער רמב"ם זאגט אז עובר אויף השב תשיבם אויך, די לשון פון די רמב"ם איז, פרק י"א הלכה א', הרואה אבידת ישראל ונתעלם ממנה, און נתעלם פשט ער הייבט עס נישט אויף, והניחה ער לאזט עס דארט ליגן, עובר בלא תעשה, ובטל מצות עשה, זאגט דער רמב"ם מפרש אזוי. און דער ר"ן זאגט אויך אזוי, אין קצת למד שכל מי שרואה אבידה ולא החזירה והלך לו ער גייט זיך, עובר על לא תעשה ועשה. זאגן זיי, מה שאין כן דער רמב"ן זאגט אבער ניין, אז נאר ווען ער הייבט עס אויף דעמאלס איז דא די מצוה פון השב תשיבם, און אזוי ברענגט אויך די שיטה מקובצת בשם די רשב"א און די ריטב"א און די רא"ש. און די סמ"ע דא אויפן שולחן ערוך איז לערנט אריין אין שולחן ערוך אזוי ווי אין די רמב"ן אז מ'איז עובר ביידע, און די טורי זהב קריגט אז ניין אז מ'איז נישט עובר ווילאנג מ'הייבט עס נישט אויף. וואס הייסט ייאוש? מ'רעדט א גאנצע צייט פון וואס האט זיך יא מייאש געווען אדער נישט מייאש געווען, איז די לשון פון שולחן ערוך איז, סימן רס"ב סעיף ה, מצא דבר שנתייאשו הבעלים ממנו, כגון שאמר וויי לחסרון כיס, ער זאגט אוי וויי, כ'האב דא א חסרון כיס, כ'האב דא שאדן געלט, כ'האב פארלוירן א אבידה. אפילו יש בו סימן, אזא זאך אפילו עס האט א סימן, של מוצאו, דער וואס האט עס געטראפן איז עס שוין על פי הלכה זיינס. איז אוודאי נישט דווקא מוז זאגן די לשון, ס'איז נישט עפעס א דין אין די זאגן די וויי לחסרון כיס. דאס איז די מציאות ווען א מענטש גייט אונטער איינעם און ער זעט ער לייגט אריין די הענט אין טאש און ער ווערט אזוי ווערט אזוי ס'באדערט אים ער זעט ער האט עפעס פארלוירן, דאס הייסט יאוש. דאס כאילו ער וואלט געזאגט וויי לחסרון כיס און נישט ארויסזאגן די ווערטער. און וואס פשט פון יאוש טאקע אויב ס'איז יאוש מעג עס יענער נעמען? איז פשטות ווי מ'לערנט אפ איז יאוש ווען א מענטש איז מיינט כאילו ער איז עס מפקיר. אפילו ער זאגט נישט ער איז מפקיר. דאס אז ער איז זיך מייאש, דאס שטייט שוין פון הייליגע ריזשינער אז ס'איז א קנס, א איד טאר זיך קיינמאל נישט מייאש זיין, דערווייל דו האסט זיך מייאש געווען האט מען דיך גע'קנס'עט אז יענער איז איז עס קונה. אבער בפשטות דאס איז אזוי, ס'איז משמע אזוי פון פון רשי אזוי, רשי זאגט דארט אין בבא מציעא דף כז, אז וואס די תורה רעכנט אויס די אלע זאכן, זאגט רשי אף השמלה היתה בכלל כל אלה ולמה יצאת, וואס שטייט עפעס שמלה עקסטער ארויסגעשריבן, להקיש ולומר לך מה שמלה מיוחדת שיש בה סימנים, א קלייד, ספעשל אמאל איז נישט געווען אזוי ווי היינט אז מען גייט אריין אלעס זעהן אויס די זעלבע, מען האט זיך אויפגענייט א קלייד, האט עס א סימן, ויש לו תובעים, א קלייד איז נישט געשען פון זיך אליינס, איינער האט עס גענייט באלאנגט עס פאר איינעם. אף כל דבר שיש בו סימנים ויש לו תובעים, חייב להכריז אויף דעם איז דא א חיוב הכרזה מען דארף עס אויסרופן, זאגט רש"י, סתם שמלה יש לה סימן, וכל שמלה יש לה בעלים תובעין אותו, שלא נעשית אלא בידי אדם, רש"י לייגט צו, ולא באת מן ההפקר. אף כל שיש לו תובעים, למעוטי מידי דידעינן דמייאש, איז מען נישט מחיוב צוריקצוגעבן. זעט מען אז רש"י שטעלט צוזאם די צוויי זאכן, אז א זאך וואס קומט נישט פון הפקר, איז דאס איז מיך נישט מייאש, פשט איז אז מ'איז זיך מייאש, איז איז עס הפקר. וואס טוט זיך אז איינער זעט א אבידה פון דערווייטנס? רואה, די לשון פון שולחן ערוך איז רואה, ער זעט, פשט אפילו ער שטייט נישט לעבן דעם, ער זעט פון דערווייטנס, צו דארף ער גיין אהין, צו דארף ער גיין עס אהין עס נעמען? איז פשטות יא. די די ב"ח זאגט ביי ביי פריקה איז דארט שטעלט עס צו אז דארט זאגט די גמרא די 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 מרחק פון פון 266 אמה איז שני שליש, עס ברענגט א ראיה דארט אז די גמרא שטעלט צוזאם אסאך דינים פון פריקה און מציאה די זעלבע זאך אבער מציאה זיין די זעלבע זאך אז מען זעט א זאך ביז בערך 400 400 ביז 500 פיס אז דאס איז די שיעור ביי פריסה עד פרסה, מוז מען נאכגיין, ביי מציאה קען זיין די זעלבע זאך. אבער נאכדעם איז דא שמועסן די פוסקים אויך, ער זעט עס נישט, ער ווייסט נאר, לאמיר זאגן איינער זאגט אים וכדומה, ער ווייסט אז דארט איז דא א מציאה, צו איז ער מחויב אהין צו גיין זען, צו נאר ער רואה ווען ער זעט עס און ס'קומט אים אונטער אדער נישט. אויף דעם איז דא פארשידענע ראיות לכאן ולכאן. נאך א שמועס איז דא אין די פוסקים. צו מען דארף מאכן א קנין, דאס האט מען זיכער אין די גמרא איז דאך דא א מחלוקה פון איינער וואס טרעפט טרעפט א אבידה און ער נעמט עס אריין אין זיך צוריק צו געבן, צו האט א דין פון א שומר חינם אדער א שומר שכר, אין שולחן ערוך ברענגט ער אפ ביידע דעות, איז אבער די שאלה צו פאר פאר ער הייבט עס אויף, ווי מען האט גערעדט אז ער איז עובר אויף לא תוכל להתעלם, איז דעמאלטס לכאורה ווערט ער נאכנישט קיין שומר, ער האט עס נאכנישט אויפגעהויבן. אוי אזוי ווי יעדער שומר כדי ווען ער ווערט א שומר, א שומר חינם, א שומר שכר, דארף מען מאכן א קנין, הגבהה, המשכה יעדע זאך, אדער קנין חצר ער נעמט עס אריין צו זיך, דארף עפעס טון זאל ווערן זיינס. איז ממילא די שאלה דא אויכעט, ווען א מענטש נעמט אריין אבידה צו זיך, צו דארף ער נאך מאכן עפעס א קנין, אזוי ווי כאילו מקבל זיין אז איך ווער יעצט א שומר אויף אים, צו ס'איז א זאך וואס אליינס די תורה הייסט דיר צוריק געבן אבידה, און די תורה מאכט דיך פאר א שומר, און ממילא אפילו דו מאכסט נישט קיין קנין, ביסטו אויך מחויב. איז דא אין דעם אין קצות, איז דא קצות האלט אז ער מוז האבן א דעת, ער מוז אינזין האבן זיך מחייב צו זיין, עד כדי כך זאגט די קצות אז א מענטש וועט אויפהייבן א מציאה און ער וועט מאכן א קנין, ער וועט מיינען אז ס'איז גאלד, און דערווייל איז עס זילבער, ער האט נישט אינזין געהאט טוען ס'איז זילבער, זאגן וועט ער נישט זיין מחויב מיט די דין מיט די דיני שומרים, ווייל ער האט נישט אינזין געהאט דאס קונה צו זיין. מענטש מוז מאכן א קנין צו ווערן א שומר, אזוי די קצות. די חזון איש קריגט שטארק אויף אים, זאגט ניין, אפילו מאכט נישט קיין שום משיכה, האט נישט אינזין קונה צו זיין, וויבאלד ער הייבט עס אויף אבער צו ווערן א שומר, דאס יא, דאס וועט יעדער איינער מודה זיין אז אפילו חזון איש, אז טאמער ער הייבט עס אויף למשל ער מיינט צו זיין צו א זאך, און ער הייבט עס אויף, ער האט גארנישט אינזין געהאט צו ווערן א שומר, עט ער נישט חייב זיין מיט דיני שומרים. איינמאל ער הייבט, ווען ער הייבט עס שוין אויף איז שוין נישט קיין חילוק צו ס'איז זילבער צו גאלד, צו וואס ער האט אינזין געהאט, צו ער האט בכלל עפעס אינזין געהאט, ווערט ער א שומר, ער באקומט די דיני דיני שומרים, מיינט זיך אז מ'דארף עס היטן מיט די אלע דינים וואס מ'דארף היטן א זאך. און אין שולחן ערוך הרב משנה ברורה זאגן ביידע, די לשון שולחן ערוך הרב אין קונטרס אחרון, מי שראה את אבידה בשדה, א מענטש זעט אבידה, ועבר ונתעלם ממנה, הייבט עס נישט אויף, ואחר כך נגנבה משם, נאכדעם וועט עס גע'גנב'עט ווערן, יהא חייב בגניבתה, וועט ער מוזן זיין חייב מיט א גניבה, לפי דעת הרמב ם וסייעתו, משמע זיין לויט די דעת פון רמב ם אז וואס, אז אפילו ווען מען הייבט נישט אויף נאר פון זען לא תוכל להתעלם ווערט מען שוין מחויב, ישתקע הדבר ולא יאמר, שזה היפך התלמוד והפוסקים במקומות אין מספר. אז ס'איז נישט דא אזא זאך אז מ'האט נישט אויפגעהויבן א זאך זאל מען ווערן א שומר, זאל מען ווערן א שומר פון דעם. אין די משנה ברורה איז אינטערעסאנט די תורה איז דאך אלעמאל איין פלאץ פון איין פלאץ אויפן צווייטן, משנה ברורה ברענגט אין הלכות פסח, סימן תמ ג, סעיף קטן י ב, משנה ברורה רעדט דארט ארום וועגן איינער האט האט חמץ יענעמס חמץ מפקיר געווען ביי זיך אלע ביי זיך די חמץ און צו מ'דארף עס פארקויפן אדער נישט. לכאורה אויב ס'איז דא חמץ שעבר עליו הפסח, מאכט ער די שאדן פאר יענעם, איז מדין השבת אבידה, דארף מען זעהן עס צו פארקויפן, מציל צו זיין יענעמ'ס געלט. זאגט דארט די לשון די משנה ברורה, ואין צריך למוכרו אלא מצוה של השבת אבידה, ולא מצינו שמחייב לשלם מי שאינו משיב אבידה. דאס הייסט ער האט א מצוה צו פארקויפן פאר א גוי די חמץ, אבער לו יצוייר ער פארקויפט עס נישט, וועט מען נישט קענען פון אים פארלאנגען גארנישט, מחייב זיין גארנישט. יעצט האבן מיר גערעדט אז עס דארף זיין דווקא באופן נפילה, איז למעשה ווען איינער טרעפט טאקע א מציאות, ווען איינער טרעפט א חפץ אויף די גאס, איז פאר ער הייבט אויף דארף ער שוקל זיין ביי זיך, דארף טראכטן ביי זיך א מינוט, דאס וואס ליגט דא, דאס איז אראפגעפאלן פון איינעם, צו דער מענטש האט עס אראפגעלייגט? דא פלעצער ווי מען זעט קלאר, איך מיין עס איז מיטן די גאס אויף א דאס קיינער נישט אראפגעלייגט, אבער דא פלעצער ווי ווי מען קען, און אפילו אין בית מדרש אין א ווינקל אזוי וואס מען קען יא ניין אדער יא ניין. איז טאמער מען ווייסט נישט קלאר אז ס'איז פארלוירן, דארף מען עס נישט אויפהייבן. ער זאגט אין די לשון פונעם מחבר, שולחן ערוך שטייט, סימן רס סעיף ט', כל המוצא אבידה, בין שיש בה סימן, בין שאין בה סימן. אם מצאה דרך הנחה, ער טרעפט עס, אז ס'זעט אויס אז די מענטש איז דארט, אסור ליגע בה, טאר מען נישט אנרירן אין די אבידה. שמא בעליה הניחה שם, קען זיין דער בעל הבית האט עס אראפגעלייגט דארט, עד שיחזור לה, ער קומט צוריק, ער גייט עס באלד קומען נעמען. ואם יבוא ליטלה, ער וועט עס באלד קומען נעמען. והיה דבר שאין בו סימן, אויב ס'האט נישט קיין סימן, הרי איבד ממון חברו. דער בעל הבית וועט שוין נישט קענען פארלאנגען זאלסט אים צוריק געבן, ווייל ס'האט נישט קיין סימן. ואם היה דבר שיש בו סימן, אפילו ס'האט יא א סימן, וועט ער דאך עס יא קענען צוריק באקומען. הרי זה טרחן, דו מוזט דיך אבער, וועסט זיך מוזן מטריח זיין לרדוף אחריה, ולתת סימניה, מוזט געבן סימנים, לפיכך זאגט דער מחבר, אסור לו שיגע בה עד שימצאנה דרך נפילה. נאר טאמער מען טרעפט עס אויף א אופן אז עס איז אראפגעפאלן, דעמאלס דארף מען עס אויף, מעג מען עס אויפהייבן, מעג און מען דארף. און וואס טוט זיך אז מען ווייסט נישט? קען זיין אזוי און אזוי, זאגט דער מחבר אפילו נסתפק לו הדבר, איז מסופק, ולא ידע אם דבר זה אבד או מונח, ער ווייסט נישט צו עס איז אראפגעלייגט אדער עס איז פארלוירן, הרי זה לא יגע בו, נאך אלץ נישט אנרירן אין דעם, ואם אבד ונטלו, טאמער ער האט שוין יא גענומען, איז אסור לו להחזירו, ער קען שוין נישט צוריק נעמען, פארוואס? ווייל קען זיין בינו לבינו איז די בעל הבית דא געווען, ער האט עס שוין געזוכט און געענדיגט, מער העט ער נישט, העט דאך מער נישט צוריק קומען, עס איז פארלוירן. אויף דעם טאקע קען מען שוין שוין יא דא, אז טאמער ס'איז ממש א קורצע צייט, די מענטש האט עס גענומען א ממש א מינוט, און קיינער נאכנישט אריין און ארויס, ווי ווייסט ער דאס, און די בעל הבית האט נאכנישט געקענט קומען, אוודאי האסט נישט געדארפט אויפהייבן עס יא צוריק לייגן, אבער טאמער ס'איז א לענגערע צייט וואס נישט דא א א א ס'האט שוין געקענט זיין אז די בעל הבית זאל זיין דא און עס זוכן און ער האט עס נישט געטראפן, דארף מען עס מער נישט צוריק לייגן, און דעמאלס ווענדט זיך שוין אויב ס'האט נישט קיין סימן האסטו עס זוכה געווען, לויט די מחבר אינו חייב להחזירו, אין דעם איז דא א גאנצע אריכות און די שך ברענגט פון די ראבד און טור אז ניין וואס הייסט אויב דו האסט נישט געטארט נעמען בתירה באה לידו און ממילא איז עס יהא מונח עד שיבוא אליה ער דארף טאר עס נישט נעמען פאר זיך ער דארף עס אוועק לייגן. וכל דבר שיש בו סימן איז ואין ספק טאמער דו ווייסט נישט צו ער האט עס געלאזט צו אלס סימן אדער נישט איז חייב להכריז דארף מען עס אויסרעדן. און ממילא קומט אויס די אלע זאכן, למשל די בחורים אין ישיבה, די ספרים, אדער אדער מענטש פענס און האט זיך א מחברת אדער אנדערע מין זאכן, אדער אין בית מדרש א מענטש האט א זייגער, גלעזער, די אלע זאכן וואס ליגט אויף א מענטש'נס פלאץ, איז א מענטש לאזט עס דארט, ער האט עס אראפגעלייגט, זאל מען עס דארט לאזן, נישט צורירן, יענער מענטש וועט עס קומען. טאמער מען זעט אז מען גייט, אז מען הייבט, מען גייט צוזאם, מען גייט אויפרוימען, קומען אריין גוים און מען גייט קלינען, איז שוין א אנדערע מעשה, דעמאלטס ווערט עס שוין א אבידה, אוודאי דעמאלטס איז עס א מצוה צו נעמען, ווייל דעמאלטס וועט עס פארפאלן ווערן, דארף מען מציל זיין יענעמ'ס געלט. אבער סתם אזוי מען זעט ס'ליגט אין בית מדרש אפילו ס'איז נאכן דאווענען שוין דא, דער מענטש ווייסט ער האט געהאט געדאווענט דא, ער וועט זיך דערמאנען, ווייסט ער ווי עס צוריק צו קומען נעמען, איז דאס דא גייט נישט נישט אויף דעם איז געזאגט געווארן השבת אבידה, דאס דארף מען ליגן, דאס דארף מען לאזן ליגן. די זעלבע זאך איז אויך די די זאכן אין פראנט פון א געיט, מענטשן האבן אויך קליינע קערידזשעס וואס קליינע קינדער שפילן, אדער בייקס, נישט קיין טייערע בייקס וואס איז. יעדער איינער גייט דורך פראנט פון א הויז, ס'ליגט דארט, די מענטש האט עס געלאזט דא, עס אפילו אביסל א נישט פונקט ביי זיין הויז, אביסל אראפציער, און די מענטש ווייסט ער האט עס דא געלאזט, ער קומט עס, אדער אפילו אינעם פארק, א מענטש מען גייט אין פארק און מען זעט א סוועטער פון א קינד, אדער א קליינע, אדער א קאוט, א סוועטער, און די מענטש ווייסט, די מענטש איז אהיים געגאנגען, עס איז געווארן אביסל הייסער, אבער ער וועט אנקומען אהיים וועט זיך דערמאנען, יא, איך בין געווען היינט אין פארק, איך האב געלאזט דארט, ווייסטו ווי גייט עס צוריק גיין? איינמאל איינמאל איז עס געזאגט הייבט זיך אן צו זוכן, און עס איז נישט ניחא פאר די מענטש, ער האט עס נישט פארלוירן, ער האט עס ער האט עס אראפגעלייגט דארט, און ער ווייסט ווי ער האט עס געלייגט, און ער גייט עס קומען נעמען. און פארשטייט זיך אז ס'ווערט ביינאכט, און איינער גייט דורך ביינאכט, איז דאס איז שוין יא דא א מצוה עס צו נעמען, אבער ביז ביז ביז. ס'איז נישט קיין טייערע זאך, מ'האט נישט קיין מורא מ'וועט עס גנב'נען, נישט דא, איז אויף דעם געזאגט געווארן וואס שטייט אין שולחן ערוך אז לא יגע בו, דאס זאל מען נישט, אז מ'זאל נישט צורירן אין דעם. ברענגען אויך האב איך געזען איינע פון די פון די פון די מחברים אין ארץ ישראל ברענגען א אינטערעסאנטע היכי תמצא אז איינער א מחבר ספר וואס לייגט אראפ א ספר אויפן בית מדרש אזוי ווי א סעמפל, ער וויל מ'זאל קוקן אין דעם, און אזוי אזוי וועט מען קויפן דאס. איז וויל ער דאך זאל בלייבן דארט א גאנצע צייט, אפילו ער איז שוין אוועק געגאנגען, יעצט נאר ווען ער האט פארקויפט האט ער עס דארט געווען, איז מען נאך אלץ ניחא עס איז דארט, איז ביז מען פאקט נישט צאם אדער ביז די די גבאים ווילן עס ארויסווארפן, אדער דאס גייט נישט אן קיין השבת אבידה, דאס הייסט עס איז אראפגעלייגט אויף דעם. און בכלל השבת אבידה איז נישט דווקא די מציאות פון טרעפן אבידה, נאר יעדע הפסד וואס קען וואס קען זיין אז עס קען א איד קען האבן א הפסד איז דא א מצוה צו זען צוריק צו געבן, אזוי שטייט אין שולחן ערוך, סימן רנ"ט סעיף ט', ראה מים באים לשטוף, עס קומט ארויף וואסער גייט פארשווענקען א פעלד, חייב לגדור בפניהם, דארף מען שטעלן זען צו מאכן א גדר כדי להציל. די לשון פון ערוך השולחן איז זייער א קלארע לשון, וכן בכל עניני הפסד שיכול להיות אצל חברו וביכולתו למנוע ההיזק, א מענטש, דו קענסט, דו האסט עפעס א וועג ווי דו קענסט עס מציל זיין, חייב למנוע, א מענטש איז מחויב צו צו מונע זיין א הפסד פון זיין חבר. אם לא עשה כן, טאמער האט ער נישט געטון, עובר בעשה דהשב תשיבם. און בלא תעשה דלא תוכל להתעלם. אין מנחת חינוך איז נסתפק צו ס'איז א עשה און א לא תעשה אויכעט, אבער עס איז אינטערעסאנט אין די חפץ חיים אין הלכות רכילות כלל ט' רעדט ער דארט ארום צו אז איינער זעהט אז איינער וויל ווערן א שותף מיטן צווייטן, איינער טרעפט זיך איינער רעדט איינעם צו אין א ביזנעס צו קומען א שותף, און ער ווייסט אז. ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט אזא טובה די שותפות, ס'איז נישט, עס איז נישט אזוי, ער וועט נישט אזוי הנאה האבן צום סוף פון דעם, ס'וועט אים נישט ארויסקומען קיין גוטס, איז ער זאגט ער דארט אז מ'איז מחויב צו זאגן, און ער לייגט נאך דערצו אין באר מים חיים אין די פירוש, אז ס'גייט צו צו דעם אויך לא תעמוד על דם רעך, און אוודאי אז אז ער פארלאנגט זיך צו נישט אלס א שותף, ווען ער בעט איינעם זאל אינוועסטן, מען רעדט איינעם צו א א שלעכטע אינוועסטמענט און דו ווייסט אז ס'איז א שלעכטע אינוועסטמענט איז מען מחויב צו זאגען ניין מאך נישט קיין זאל נישט טון די אינוועסטמענט. נאר וואס איז מסופק דארט טאמער ס'איז א ספק א מענטש ס'איז א אינוועסטמענט ס'איז נישט קיין זיכערע ס'איז נישט זיכער אז ס'איז א ער נארט דיך אריין ס'איז א טשענס יא יא עס קען געלונגען. און ס'איז נישט, ווייסט דו ווייסט אבער אז ס'דא טשענסעס אז נישט. איז דער חפץ חיים איז דארט מאריך אזוי אהין און צוריק. און ער פירט אויס אזוי, אז טאמער ס'איז דא ספיקות און ס'איז נישט זיכער, ער מאכט ער מאכט אזא חילוק, טאמער ס'איז נאר א מניעת הריווח, דעמאלטס איז מען נישט מחיוב צו צו זאגן. טאמער וועסטו אינוועסטן, וועסטו שאדן די גאנצע געלט וואס האסט אריינגעלייגט, דאס וועט דיר נישט ברענגען קיין גרויסע געלטער. און ווי נישט ווי דארפסטו טראכטן פון דעם צווייטן אויך, אז יענער איז נישט קיין שאדן, דעמאלטס דארפסטו דארפסטו נישט זאגן. אבער טאמער טאמער וועסט שאדן האבן געלט וואס מען לייגט אריין, איז מען יא מחיוב צו זאגן. און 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 דאס איז קלאר אז די גאנצע שמועס וואס ער רעדט, וואס אלע זאכן איז נאר ביי איינער וואס האט אוועקגעלייגט, איינער וואס איז א פארמעגליכער מענטש, האט א איבעריגע 100,000 דאלער זיך צו שפילן, אזוי ווי מענטשן שפילן אין סטאקס, ווייסט מען אויך אז מען נעמט א טשענס, ממילא איז דארט אז א חבר וויל דיך ארייננעמען א ביזנעס, איז דא גייט אריין די גאנצע שמועס פון חפץ חיים צו יא צו ניין צו איז מחיוב צו זאגן, אבער איינער וואס נעמט א תמימות'דיגע צו א כולל אינגערמאן צו א מענטש האט זיך אוועקגעלייגט אויף חתונה צו מאכן געלט, זיך אוועקגעלייגט דארט 100,000 דאלער, און דאס און דאס, אבער יעצט איז א יעצט איז פון דעם וועסטו מאכן, ער רעדט אים צו אויף דעם, דא איז יא א מצוה און א מצות עשה דאורייתא אפצוהאלטן טאמער דו פילסט אז ס'איז דא אפילו א קליינע א קליינע טשענס אז עס פארלירן אז ער פארלירן איז מען איז מען מחיוב גייט עס אריין השבת אבידה פון אפצוהאלטן די די אינגערמאן פון פון אריינגיין אין דעם, און די לשון שולחן ערוך הרב איז וכן כל כיוצא בזה אם אפשרו להציל חברו מהפסד חייב לטרוח בכל כוחו להצילו. וואס גייט אויך אריין אין דעם איז איז אין השבת אבידה איז אויסלעשן די לייט, א מענטש גייט אריין מיט אפילו ביי יענעם ביי זיך איז סתם אזוי די ענין פון פון צדיקים אמורים חבין בגופן האט יעדער געלט התורה חסה ממונו של ישראל, אבער א מענטש זעט אז א צווייטער האט געלאזט אפען די לעקטער און אפילו ספעשל אין בית מדרש וואס איז הקדש איז גייט אריין השבת אבידה אויסלעשן אויסלעשן די לעקטער די עירקאנדישאן די אלע די אלע זאכן. כ'מיין פארציילט עפעס א מעשה מיט סקולענער רבי זכרונו לברכה נועם אליעזר אז ער איז ארויסגעקומען פון בית הכבוד האט ער געוואשן די הענט און נאכדעם איז ער געגאנגען צומאכן די לעקטער האט ער נאכאמאל געוואשן די הענט ווייל ס'איז דאך א מצוה ס'איז דאך א מצוה השבת אבידה דארף מען קודם וואשן די הענט פאר מ'גייט פאר מ'גייט טוען א מצוה. אויסער דעם וואס איז דא אין סימנים, דאס איז א גאנצע א גאנצע אריכות, און מיר קודם צוריק קומען צו דעם, אז ס'איז דא אין משמע שולחן ערוך דא דריי מינים פון פון נאך אין די גמרא אזוי, אבער די גמרא זאגט דאך בראשונה, מען גייט צוריק געבן שפעטער האט מען מבטל געווען סימנים, ס'איז געווען צופיל פאפערס, איז דא דריי מיני סימנים, ס'איז דא א גאר א שטארקע סימן מובהק, איז דא א סימן מובהק און א סתם א סימן. אונז לאמיר גיין קודם צו צו רעדן וועגן די אין שולחן ערוך שטייט אויך אז די פלאץ איז אויך א סימן. אז איינער ווייסט גענוי ווי ער האט עס געלייגט, ער האט אראפגעלייגט ווי ער האט פונקטליך ווי ער האט עס פארלוירן, איז דאס אויך שטייט אין שולחן ערוך סימן רס"ב סעיף ג' אז די מקום איז אויך א סימן. אבער דא איז אויך אז נאר אויף אזא פלאץ ווי אז ס'איז א איז ס'האט זיך למשל א זאך וואס דארט שטייט אין שולחן ערוך אז למשל פירות, פירות איז א זאך וואס מענטשן שטויסען נישט, ווען מ'זעט א פירה מאכט מען וואטשט מען מ'זאל עס נישט צוקוועטשן אז ביז זי אכל'ן אהער אהין, מילא אז ס'ליגט ווייסט מען אז ס'איז דא געלעגן, ס'איז נישט ס'איז נישט ס'איז נישט געפלויגן, ס'איז נישט א מענטש האט עס דא אראפגעלייגט, וכדומה, איז א קליינטשיגע זאך וואס איז. וואס קען ליגן דא קען נישט זיין קיין סימן, עס קען זיין, עס קען זיין, עס קען, עס קען אראפפאלן ווייס איך ווי און מענטשן שטויסן און עס איז אנגעקומען דא, דאס איז נישט קיין סימן, סימן איז נאר ווען מען ווייסט אז, מען זעט אז עס איז דא אראפגעפאלן און עס ליגט דא. שטייט אבער אויך אין שולחן ערוך, די רמ"א זאגט אז א פלאץ ווי אלע לייגן די זאך, למשל א גוטע משל פאר דעם, און דער מחבר זאגט א אנדערע משל וואס איז נישט נוגע, דער מחבר זאגט א משל גן חבית בשפת הנהר שהכל פורקין שם, דארט איז דא אזא פאס ווי אלע לייגן, אמאל איז מען געגאנגען שעפן וואסער, אז יעדער האט דארט אראפגעלייגט זייער כלי אויף די זעלבע זאך, עס קען נישט זיין קיין סימן אויף די אויף די חבית ווייל דארט נוצט זיך יעדער איינער, אין היינטיגע צייטן וואלט געווען א גוטע סימן צו דעם אז א פלאץ ווי מען לייגט אריין שירעמעס, מענטשן האבן אינדערהיים אדער אפילו א פאבליק פלאץ אינדערויסן פון די האלוועי איז דא א פלאץ ווי יעדער לייגט אריין זיין שירעם, זאגן האסט פארלוירן ווי האסט ווי האסט פארלוירן א שירעם? א סימן איך האב עס פארלוירן אין די אין די שירעם האלטער דארט, דאס איז נישט קיין סימן ווייל אלע לייגן אריין די סימן, דארף זיין ער זאגט שוין ער זאגט ניין איך האב עס געלייגט אין יענע קארנער דארט און בסדר דאס איז א סימן. און דאס טאקע איז דא צו מען דארף זאגן א פונקטליכע סימן, איז געברענגט פון ר' אלישיב זכר צדיק לברכה אז ער האט אפגעטיילט אז טאמער ס'איז א פלאץ אזוי ווי א האל, מענטשן געווען אין די חתונה, געווען אויף א חתונה, אדער א באס, אזא מין זאך, דארף מען נישט געבן א פונקטליכע סימן, ער ווייסט, ער ווייסט נישט ווי, ער ווייסט ער איז געקומען צו די חתונה מיט די בערזל, ער איז ארויף אויפן באס מיט די בערזל, אראפגעגאנגען אן דעם, ער ווייסט נישט ווי, ווי, קען זיין נישט ווי ער געזיצן, אבער ער ווייסט נישט ווי, אויפן וועג ארויף, אויפן וועג אראפ, ער האט עס געטראפן ביים טאנצן, ער האט אויסגעטון די קאוט, ווי ער האט עס, איז גענוג אז אזא מין זאך איז גענוג א סימן אז ער געווען, ס'איז געווען אין די בילדינג איז גענוג א סימן אויף אזא מין זאך. און גראדע אין דברות משה, ר' משה בלייבט א צריך עיון אויף דעם צו צו עס איז נישט. אבער זאגט ר' אלישיב אז אויפן גאס דארף מען יא א פונקטליכע א מענטש כדי כדי א גאס זאל זיין א סימן דארף מען יא זאגן פונקטליך ווי דאס איז פארלוירן אויף די קארנער איז דאס. אבער פאר אן אנדערע מין זאך א האל אדער אזא מין זאך איז גענוג מער א כללית'דיג אויף די אויף די בילדינג. וואס? יא. ער ווייסט. געלט שטייט, געלט אליינס האט נישט קיין סימן. געלט האט נישט קיין סימן. און דא שטייט אבער אין שולחן ערוך ענליך צו דעם, וואס טוט זיך אז ער טרעפט אבער א בערזל, אוודאי א בערזל מיט די אין געלט איז די בערזל א סימן, אבער וואס שטייט אין שולחן ערוך אז ס'איז דא א בערזל און לעבן דעם איז דא געלט, צו איז א סימן אויף די בערזל גענוג אויף די געלט? עס ווענדט זיך וויאזוי ס'ליגט, מ'זעט טאמער ס'ליגט די געלט קומט אזוי אויף די זייט ווי די אפענע בערזל ליגט, וואס מ'זעט קלאר אז ס'איז פון דעם ארויסגעפאלן, איז אוודאי אז ס'איז גענוג א סימן אז מ'געט א סימן אויף די בערזל און צוריק. נאר טאמער ס'ליגט אבער א בערזל און די אנדערע זייט ליגט געלט, האט עס נישט קיין שייכות אז די בערזל דארף מען ארויסרופן און די געלט נישט. און אין שולחן ערוך שטייט עס לגבי א קערה מיט פירות, אבער די זעלבע זאך איז דאך ביי יעדע זאך. און לכאורה די זעלבע דין אויכעט. וואס לאמיר זאגן אז איינער טרעפט א סוטקעיס, די סוטקעיס אליינס האט נישט קיין סימן, ס'איז אזא סטענדערט שווארצע סוטקעיס וואס וואס איז אין דעם איז דא הונדערטער, ס'האט נישט קיין נאמען, אפשר דארף מען טאקע יא מעורר זיין אויף יעדע זאך אז מ'זאל שרייבן די נעמען אויף יעדע זאך טאקע אויף דא קטן כגדול, ס'איז די אלע שאלות, שירעמעס מיט רעגן קאוטס מיט, ס'איז זייער שווערע הלכות נאך אלעם, וויפיל אונז האמיר לערנט מען נישט פונקטליך קענען ארויסקריכן פון דעם ממילא איז דאס איז זייער הארב. איז דאס וואס מען קען טון אז מען שרייבט א נאמען איז עס אויך א ענין פון השבת אבידה וואס מען איז מזכה דער וואס וועט עס טרעפן מיט השבת אבידה איז אויך דעם וואס התורה חשובה ממונות ישראל. כל פנים איינער טרעפט א סוטקעיס און ס'איז דא דעם זאכן און אין דעם איז דא זאכן וואס האט א סימן און נאכדעם איז דא פרייוועט פערסאנעל זאכן און נאכדעם איז דא זאכן וואס וואס איז כלליות'דיגע זאכן איז אוודאי פון די סימן פון סעיף אין שולחן ערוך זעט מען קלאר אז ער האט געבן אז נישט געמוזן געבן א פרט אויף יעדע אויף יעדע אייטעם וואס וועט זיין וואס איז דא אין די סוטקעיס, ער געט אפאר, ער געט עפעס אויף איין אויף איין זאך וואס איז דא דארט, אזוי ווייטער קען מען קען מען שוין פאר דעם צוריק געבן די גאנצע די גאנצע זאך. דא שטייט א אינטערעסאנטע דין אין שולחן ערוך, אלס כיבוד אב, אז רס"ו סעיף ה' זאגט דער מחבר אב שאמר לבנו אל תחזיר את האבידה, אז א טאטע זאגט פאר זיין זון גיב נישט יעצט צוריק די אבידה, נאר גיי עס מיך יעצט באדינען. איז הגם איז כבוד אביו איז א מצות עשה, אבער השבת אבידה איז א עשה און א לא תעשה דארף מען נישט דארף מען נישט פאלגן די טאטע, אזוי ווערט גע'פסק'נט טאקע און און די רמב"ם פסק'נט אויך אזוי. און איז אבער דער טורי זהב מדייק אז דאס איז נאר פאר ער האט אנגעפאנגען צו טון די מצוה, ווילסט יעצט גיין טון א מצוה, און דער טאטע זאגט דיר, אבער טאמער דו האלטסט שוין אינמיטן כיבוד אב, דער טאטע האט דיר שוין פריער געהייסן א זאך, און דעמאלטס עוסק במצוה פטור מצוה, דעמאלטס ביסטו נישט פטור, ביסטו פטור פון גיין אויפהייבן אבידות, ווייל דאס, יעצט ביסטו עוסק, ביסט שוין עוסק במצוה. דא א וויכטיגע הלכה וואס שטייט אין שולחן ערוך, אין רס"ה סעיף א'. הרואה אבידה חייב להחזיר בחינם אם הוא בטל, אז א מענטש טאר נישט נעמען קיין געלט אויף דעם וואס וואס ער געבט צוריק די אבידה, אבער אם הוא בטל, פשט א מענטש דארף נישט דארף נישט גארנישט שאדן האבן וועגן די וועגן די מצוה, די גמרא זאגט דאך. אין בבא מציעא דף לג, זאגט די גמרא זאגט דארט רעדט דארט וועגן אבידה אבידתו אבידת אביו אבידת רבו, זאגט די גמרא מנא הני מילי וויאזוי ווייס איך אז שלו קודם, אמר רב יהודה אמר רב אמר קרא אפס כי לא יהיה בך אביון, אז אין אנדערע ווערטער נישט וועגן דעם וואס דו האסט צוריק געגעבן וועסטו זיין א אביון כאילו דיר שאדן האבן געלט וועגן דעם דארף א מענטש דארף נישט א מענטש דארף נישט קיין קיין שאדן האבן געלט, די לשון פון שולחן ערוך הרב. איז סעיף לג. ס'איז דא איין סימן שולחן ערוך הרב זייער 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 קלאר כדרכו, זאגט דער שולחן ערוך הרב אבל אינו חייב להוציא ממון על זה, אלא אם כן יודיע לו בבירור שחבירו ישלם לו מעצמו, דער חבר טאר דאך ער וועט דאך נישט בעטן, אבער טאמער ער ווייסט אז ער האט שאדן מיט געלט אין די צייט וואס ער איז עוסק מיט דעם, וועט אים דער חבר באצאלן, דעמאלס דעמאלס איז ער מחויב, אויב נישט. לפיכך אין חיוב השבת אבידה חל על מי שהוא בעל עסק, ווער ס'איז א ביזנעסמאן, בין במלאכה, בין בחנות, ער שטייט אין סטאר, או בשאר משא ומתן, בענין שעל ידי טירחא בהשבת אבידה יגיע לו איזה הפסד מניעת הרווח, ושמא לא יחזיר לו, דער בעל הבית וועט אים נישט צוריק געבן, איז ער נישט מחויב צוריק צו געבן. זאגט די נעקסטע סעיף לד, זאגט דער שולחן ערוך הרב, אפילו הפסד הרווח שלו אינו אלא דינר. ער האט אים א קליינע שאדן, והאבידה ושאר הפסד של חבירו היא מאה מנה, די אבידה איז א טייערע א טייערע זאך, נאך אלץ שלו קודם שנאמר אפס כי לא יהיה בך אביון, שלך קודם לכל אדם. אף על פי כן, דאס דאס איז מעיקר דאס איז מעיקר הלכה מדינא דגמרא, זאגט אבער דער רב, ואף על פי כן יש לאדם להיכנס לפנים משורת הדין, א מענטש דארף מאכן לפנים משורת הדין, לא לדקדק ולומר שלי קודם מיינס איז קודם, ואם תמיד מדקדק טאמער איז יא תמיד מדקדק, דאס איז בעצם די לשון פון רש"י, פורק ממנו עול גמילות חסדים, נעמט ער אראפ פון זיך די עול פון גמילות חסדים, וסוף שיצטרך לבריות, אז ער וועט מוזן אנקומען צו צו מענטשן. אבער על כל פנים ביי א הפסד מוכיח, א פלאץ וואס איז זיכער א הפסד איז איז זיינס. איז זיינס קודם. דא א אינטערעסאנטע חתם סופר אין בבא מציעא אויף דף ס"ח, און וואס איז דא אנדערש וואס מען דארף וואס ער דארף זאגן בכלל אז א בחינם יעדע מצוה איז דאך מה אני בחינם, ביי קיין שום מצוה טאר מען נישט נעמען קיין געלט, און דארט וויל ער מאכן א חילוק פון א זאך אז דאס איז די כלל פון מה אני בחינם אז מען טאר נישט טון קיין קיין נעמען קיין געלט פאר קיין שום מצוה. דאס איז ביי א זאך וואס איז בין אדם למקום, מען רעדט דארט פון שפריצן אפר הפרה א זאך, אבער דא אז דו טוסט א מצוה פאר יענעם, און זאל דיר יענער באצאלן, פארוואס זאלסטו עס מוזן מאכן בחינם? האט ער דארט האט ער דארט א שיינע דא א שיינע חתם סופר אויף דעם. שכר בטילה איז דאך דא ביי יעדע מצוה, איז דא לעצטע וואך ממש א גוונא, עס איז דא א אינטערעסאנטע ערוגת הבושם לעצטע וואך, רש"י זאגט דארט איכה אעשה לבדי, אם אומר לקבל שכר לא אוכל, זה אשר אני אומר לכם לא מפי עצמי מפי הגבורה שמו, אז משה רבינו זאגט, און רש"י זאגט דארט אז מלמד אז די אידן זענען געווען טרדנים, נאכדעם ער האט גע'פסק'נט דין תורה, זענען געקומען זאגן איך האב געטראפן נאך א ראיה, איך האב געטראפן נאך א ראיה, מען האט באמוטשעט משה רבינו א גאנצן טאג. איז זאגט דער ערוגת הבושם, ער זאגט עס בדרך צחות זאגט ער, אז משה רבינו האט געהאט א עצה, האט אנגעפאנגען צו טשארדזשן, מען האט אים באמוטשעט א גאנצע צייט ווייל ס'איז געווען אומזיסט, ער האט אנגעפאנגען צו נעמען אויפן שעה פאר יעדער דאס, וועט שוין יעדער, העט יעדער איינער נישט מער אויפהערן צו קומען. זאגט דער ערוגת הבושם, אז די אמת, וואס איז די ענין פון שכר בטילה, מען מעג נעמען שכר בטילה, פארוואס זאל מען מעגן נעמען שכר בטילה? ס'איז א מצוה, ס'איז א מצוה, בצדק תשפוט אמתך, ס'איז א מצוה צו פסק'ענען א דין תורה, וואס זאגט דער ערוגת הבושם אז דאס וואס מען נעמט שכר בטילה איז נישט אויף בשעת מען פסק'ענט דין תורה, טאר מען טאקע נישט נעמען קיין געלט, דאס איז טאקע א מצוה, אבער דער רב, דער תלמיד חכם וואס זעצט זיך צוריק לערנען נאכן זיצן און אויסהערן פאר צוויי שעה די אלע טענות מיט די אלע נארישקייטן וואס מען האט וואס איז דורך דין תורה, דער האט שוין נישט די זעלבע קאפ זיך צו זעצן א קלארע קאפ, און דעמאלס איז שכר בטילה, שכר בטילה איז אויף ווען ער זעצט זיך צוריק לערנען, איז ממילא זאגט משה רבינו אז דאס איז סתם א סתם א סתם א איד, אבער משה רבינו זאגט ער, אם אמרתי לקבל שכר, וועל איך קענען פטור ווערן פון פון די אלע וואס באמוטשען זיך, איך קען נישט ווייל מפי הגבורה, וויבאלד איך לערן פון תורה אליינס, איז נישט דא די טענה, ווען משה זעצט זיך לערנען מיטן אייבערשטן קען ער נישט זאגן אז די קאפ איז נישט קלאר, ממילא דאס. נאר טאקע אז מען רעדט פון ביטול פון ביטול תפילה, איז טאקע דא. מען רעדט אז מען דארף, מען טאר נישט שאדן האבן קיין קיין געלט, וואס טוט זיך וועגן שאדן האבן וועגן איינער האט א שיעור צו גיין צו ביטול תורה וועגן צוריק געבן א שיעור, איז רבי אלישיב זאגט ניין אז ס'גייט נישט אז מ'איז מחויב צו גיין אז מבטל צו זיין תורה צוריק צו געבן א שיעור, ווייל די סיבה פארוואס מ'לערנט תורה איז ללמוד על מנת לעשות, צו טון די מצוות, ממילא נישט צו נישט צו טון קיין מצוה וועגן לערנען זאג איך נישט אזוי. און ס'איז א קינד ר' משה פיינשטיין זאגט אויך אזוי, ר' משה לייגט צו א שיינע זאך, אז ווען ס'וואלט געווען דיינס, ווען דיין זאך וואלט געווען פארלוירן, וואלסטו דאך אויך געגאנגען דערפאר, און ממילא קענסטו גיין, קענסטו יענעמ'ס, און ער ענדיגט דארט די לשון, ואין אנו מתמידים כל כך היום, אונז זעמיר נישט היינט אזעלכע גרויסע, א גרויסע, אזעלכע גרויסע מתמידים. אינטערעסאנט אז די, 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 די יסוד אז זיין אייגענע, איז ר' שלמה זלמן ברענגט עס ביי עטליכע, עטליכע שאלות אין השבת אבידה, ס'איז דא א ספר וואס האט געדרוקט אזעלכע קליינע פסקים פון ר' שלמה זלמן, און ביי עטליכע זאכן ברענגט ער די יסוד, טאקע ביי זקן לבן לפי כבודו אויך, וויאזוי א מענטש זאל מחליט זיין, וויאזוי וויאזוי ווייסט ער, ס'דא דאך גמרא זאגט דאך דארט אז ס'ווענדט זיך ברבים ביחיד, אזא מין זאך אזא מין זאך, מ'דארף אלעמאל קוקן די יסוד, אויב ביי דיר וואלסטו עס גענומען פאר דיר אליינס, קענסטו קוקן איז דאס א מענטש, ממילא זאגט עס ר' משה ביי דעם אלס ביטול תורה אויך. און ער זאגט אויכעט לגבי פטור פון קריאת שמע תפילה אויכעט, אבער ער זאגט אליין זאגט דאס משה היינט אז עס איז נישט אזוי מצוי, ווייל יעדע זאך מען קען דאך עס מאכן נאכדעם פארדעם, עס איז נישט אזוי אויף א מינוט וואס מען דארף עס צוריק געבן. דא שטייט אין שולחן ערוך אז א חיוב השבה איז נאר ווען עס איז א שווה פרוטה, ווייניגער א שווה פרוטה גייט נישט, און עס שטייט אין שולחן ערוך אז ס'מוז זיין ביידע, סיי ווען עס איז אויפגעהויבן, למשל א זאך וואס גייט ארויף און אראפ, און עס קען זיין ס'איז געווען א שווה פרוטה יעצט איז מער נישט קיין שווה פרוטה, אדער פארקערט ווען עס איז אויפגעהויבן איז נישט געווען א שווה פרוטה, איז דארף זיין ביידע, סיי ווען מ'הייבט עס אויף און סיי ווען מ'געט עס צוריק, איז נאר דא א חיוב השבה ווען ס'איז א שווה פרוטה. נאר דא איז דא א שמועס, וואס טוט זיך טאמער ס'איז נישט ווערד פאר דער וואס צו איך רעכן אויף דער וואס הייבט עס אויף, פאר אים איז עס נישט ווערט קיין סאך, און פאר דעם וואס האט עס פארלוירן איז עס ווערט אסאך. ס'איז דא א מענטש האט א פעמילי פיקטשער, פאר א צווייטן איז עס גארנישט ווערט, ס'נישט ווערט קיין שווה פרוטה, פאר אים איז עס ווערט אסאך. און ענליך צו דעם, אבער די זעלבע זאך, לאמיר זאגן אז ס'איז א זאך וואס איז א סעט, עס פעלט איין שטיקל פון א סעט, אפילו איין הענטשקעס, איין לענס, א אויגן לענס, ס'איז גארנישט ווערט פאר איינעם, יענעם איז גארנישט, אבער פאר דעם מענטש וואס האט די צווייטע, פאר אים איז עס אסאך ווערט, סאך מער ווי א שווה פרוטה. איז אינטערעסאנט אז די נתיבות זאגט יא אז איך גיי, אז ס'גייט א שווה פרוטה וואס איז אויפן גאס, אבער די חזון איש, בבא קמא סימן ו', ער זאגט אז ס'גייט אויף די בעלים וואס האט עס פארלוירן, און אזוי זאגן אלע אנדערע אויכעט, ר' משה און אלישיב ברענגען אלעס אז זאגן אלע אז ס'גייט לויט די בעלים, און אויכעט אין אור לציון פון רבי בנציון אבא שאול איז אויך דא א תשובה, און ער זאגט אויכעט אז איך גיי אויף די בעלים ווייל ס'ווערט פאר די בעלים אסאך איז דא א חיוב השבה. אינטערעסאנט אז אז אין בית יצחק איז דא א תשובה משמע אז ער האלט נישט אזוי, ער האט א אינטערעסאנטע תשובה אז איינער טרעפט א פאספארט, קען זיין אמאליגע צייטן איז נישט געווען אזוי טייער ווי היינט, זאגט ער אז אויב די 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 נייער אליינס די פעיפער האט נישט קיין שווה פרוטה איז מען נישט מחויב צוריק צו געבן, איז פעיפער אליינס אן איך מיין זעט אויס אז ער האלט נישט אזוי אז אז איך גיי אויף די ווייל פאספארט איז דאך ווערט קען זיין אמאל איז קען זיין אמאל איז געווען ביליגער ווער? געלט. מיט געלט דארף מען טאקע נישט צוריק געבן. איך הער נישט, נאכן שיעור מערצעשעם. ס'דא א אין תולדות פון חזון איש איז א ספר פאר הדור. עס איז נישט אזוי אז עס איז נישט קיין הלכה, עס איז תולדות, אבער דא איז דא צוויי עמודים וואס איז אינטערעסאנט, עמוד רי"ז, ווער עס וויל נאכקוקן, דא עטליכע הלכות פון פסקים פון השבת אבידה, ברענגט דארט אז ר' דוד יפה האט געפרעגט אז צו ס'איז גענוג, וואס איז די גדר פון השבת אבידה, ער זאגט אז ס'מוז נישט גיין אויב דו רופסט יענעם אן און דו לאזט אים וויסן אז דו האסט עס, איז גענוג, דו מוזט נישט יענעם צוריק געבן, דו רופסט יענעם און לאזט יענעם וויסן, איך האב דיין אבידה, ס'ליגט ביי מיר, האסטו יוצא געווען. נישט נאר דאס, ער לייגט נאך צו א שטארקע זאך,. אז דו קענסט מאכן א צייט ביז ווען ער מוז עס קומען, איינמאל דו לאזט אים וויסן, אזוי זעט מען דאך די הלכות אז ווילאנג מען טרעפט נישט יענעם איז יהא מונח עד שיבוא אליהו, ס'איז עס נישט קיין פשוטע זאך, און די שמירה וויאזוי מען דארף עס היטן, אבער דא זאגט דאך די חזון איש אז אויב דו לאזט יענעם וויסן קענסטו זאגן אפילו א צייט, לאמיר זאגן ביז דרייסיג טעג האלט איך עס פאר דיר, זאלסט עס קומען נעמען און מער דארף מען נישט. וואס? פארוואס מ'זאל אריינכאפן זאגן לשם יחוד ביים מאכן לשם יחוד און די מצוה השבת אבידה און מ'רופט יענעם אן איז מען גאנץ מקיים די מצוה, דארפסט טאקע, ס'איז א גרינגע מצוה אז דו מוזט נישט האלטן ביי דיר. אבל געווענליך ס'איז דא א. קצות איז דא אויף דעם בכלל וועגן א שול, בדרך כלל א חצר איז דאך קונה, אבער די קצות, כ'מיין ס'איז סימן ר', די ערשטע אנפאנג סימן, ברענגט פון מגן אברהם, עס ברענגט אז בדרך כלל א חצר איז קונה, אז א מענטש אז א זאך איז אין א מענטש אין שטוב איז ער עס קונה, אבער זאגט אבער א שול גייט נישט אריין אין דעם, אז ס'ליגט אין די שול איז הקדש נישט קונה. א חצר מטעם יד, און ס'נישט דא קיין יד בהקדש, ממילא באלאנגט עס נישט, אזוי וואלסטו דען קענט זאגן אז ס'הענגט אין שול, באלאנגט עס פאר די שול, האסטו נישט קיין חיוב השבה. אבער זאגט ער בפירוש אז ס'נישט אז עס באלאנגט נישט פאר די שול, ממילא אויב אויב ס'האט למשל נישט קיין סימן, איז נישט די גבאים קען עס נעמען, קען עס יעדער מענטש נעמען. ממילא איז פארקערט, אז ס'ליגט דארט, איז קען יעדער מענטש מאכן, קען כאפן די מצוה פון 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 השבת אבידה. ווי דארף מען ארויסרופן בזמן אינו, וויאזוי רופט מען ארויס? עס שטייט אין שולחן ערוך המוציא אבידה ואינו מכריז בעליה, יכריז עליה בבתי כנסיות ובתי מדרשות, ובזמן שיש אנסה, אמאליגע צייטן איז געווען שאומרים אבידה הנמצאת למלך, אז מען זאגט אז מען וועט זאגן מען וועט עס ווילן צונעמען זאגן פארן קעניג, קען מען נישט אויסרופן ברבים, עס שטייט אין שולחן ערוך מודיע לשכניו ומיודעיו ודעיו איז דאס גענוג. אז ר' משה ברענגט אין חושן משפט חלק ב' סימן מ ה. אז אז שרייבט ער דארט די לשון בענין נתינת מודעות להשבת אבידה איז איז מספיק שישים במקומות ציבוריים אז מען לייגט אריין אין די פאבליק פלעצער למשל בתי מדרשים אין בתי מדרשות ובמקומות אחרים שרבים מצויין שם זעהט אז ר' משה האט געוואוינט אין א אין א פראדזשעקט ווייל ער שרייבט כגון אצל המעלית של בתים הגדולים אדער לעבן די עלעוועיטערס אין די אין די גרויסע הייזער אז מען לייגט דארט א צעטל איז דאס גענוג, זאגט ער אזוי ווי אין בית המקדש האט מען ארויסגערופן דריי מאל אין יאר איז אויך נישט יעדער איינער האט געהערט, נאר איינמאל מען טוט די די זאך און מען לייגט אין אזעלכע פלעצער איז שוין גענוג אז דער וואס האט עס פארלוירן דער גייט דאך ארום קוקען, און אויך חברא חברא אית ליה און מער פון דעם איז מען נישט מטריח. און אויך פארשטייט זיך נאכדעם זאגט ער אויך אז אז מען זאל תולה דארט די מען זאל אויפהענגען דארט ווי מען האט עס געטראפן איז איז דא אז מען לייגט ארויף אויפן גאס לאמיר זאגן לעבן די פאולס אדער אויף די ביימער ווי מען האט פארלוירן איז דאס גענוג. און דארט פרעגט איינער אן ר' משה, ס'איז געווען אמאל א קונטרס אויף ענגליש וואס איינער האט ארויסגעגעבן איינער גאלדמאן מיין איך האט געפרעגט אסאך אזעלכע שאלות פון פון ר' משה, פון דעם איז דא אסאך פסקים פון אויף די קליינע זאכן, מ'האט עס שוין איבערגעדרוקט שפעטער אויף לשון קודש, איז פרעגט יענער אן צו מ'דארף אויפהענגען אויף אלע אין אלע שולן אין די שטאט, זאגט ער ניין, אבער יא אין אלע אין אלע געגנטער אין אלע שולן וואס איז אין די געגנט דארף מען דארף מען יא דארף מען יא לייגן. מען קען נישט מחליט זיין אז דו וועסט אויסוועלן די ווערנע, קען זיין פאר יענעם איז וואס דו מיינסט איז ווייט איז פאר יענעם נאנט, וואס דו מיינסט איז מילא אין די גאנצע געגנט ווי מען האט עס געטראפן דארף מען אויפהענגען, און דארט פרעגט מען אויך אן ווי לאנג ס'דארף ס'דארף הענגען, זאגט ער ליכא סיבה שלא להשאיר המודעה לזמן רב, אז אם בעל כרחך מסירים את המודעה, אפילו מען נעמט עס אראפ זאל מען נאכאמאל צוריק לייגן, עד שמשער, ביז ער איז משער שכבר נראה אז מען האט עס שוין יעדער איינער האט עס שוין געזען. נאכדעם איז דא אין די אין די ס'ווערט שוין דערמאנט אין חתם סופר וועגן לייגן אין צייטונג, חתם סופר זאגט אין חושן משפט סימן ככ"ב, ער האט דארט רעדט נישט פונקטליך פון דעם, אבער אינמיטן זאגט ער דארט אזא לשון, ובזמנינו אלה יצא הקול על ידי מגיד חדשות שקוראים צייטונג, ומעשים בכל יום שהמוצא אבידה או מי שנאבד ממנו דבר מפרסמו על ידי הנ"ל, אז ווער ס'טרעפט אדער עס פארלירט לייגט אריין אין צייטונג, והכי נמי מחויב על כל פנים להדפיס הדבר בצייטונג. איז אויך דא א תשובה אין חבצלת השרון, חושן משפט סימן כ"ח, זאגט ער אויך כדי לקיים מצות השבת אבידה יתן על מכתבי העיתון שמצא טלית ותפילין כנהוג. זה במקום הודיע לשכניו שבזמן הש"ס. וכשיבא ער זאגט ער לייגט צו אז טאמער ס'קאסט געלט די צייטונג ווער ס'וועט קומען אויף ווער ס'וועט ווען ער וועט אפנעמען די די אבידה וועט ער זיכער צאלען פאר דעם וועט ער זיכער צאלען פאר דעם. גראדע דארטן די פאר הדור וואס כ'האב דערמאנט פון חזון איש ער זעט זיך אויס דארט ארום אים איז געווען זייער שלעכטע מענטשן ער שרייבט אז היינטיגע צייטן אז ס'איז דא זייער סאך קרומע וואס מאכן שטיקלעך זאל מען נישט צופיל אויסרופן ווייל ווייל באמתע לשונם מיט אזעלכע געוויסע קונצן פאלשע העט מען נישט די נישט די ריכטיגע בעל הבית דאס ארויסשלעפן פון דיר. איז טאקע דא אבער בואו ונחזיק טובה פאר די פאר די וואס געוויסע צייטונג וואס געבן אריין השבת אבידה אומזיסט, ס'איז אשרי חלקם. נאכדעם איז דא א שמועס אין די מער אין די אין די היינטיגע פוסקים צו צו אין ארץ ישראל איז מער די שאלה צו מ'זאל איבערגעבן פאר די פאליציי די איינער וואס טרעפט א זאך איז ר' אלישיב זאגט אז נאר טאמער זיי געבן עס צוריק מיט די תנאים פון די תורה מיט ריכטיגע סימנים, אויב זיי געבן עס צוריק מיט שוואכערע סימנים איז נישט אויסגעהאלטן, איז הרב בלוי אין פתחי חושן ער געבט א עצה אז מען זאל נישט געבן די חפץ פאר די פאליציי, מען זאל לאזן וויסן די פאליציי אז איך האב די און די חפץ א געוויסע זאך, איז איינער וואס קומט עס צו שיקן צו מיר. ממילא איך וועל שוין צוריק געבן נאר מיט די דאס. אבער ביי די קאמפאניס וואס איז די אלע די באס קאמפאניס וואס האבן אזא לאסט ענד פאונד איז אנדערש. דארט דארף מען עס יא צוריק געבן פאר די לאסט פאונד אפילו אפילו נישט. ווייל דא ביי די פאליציי ווייס נישט יענער וועט אנקומען פונקט גיין צו דארט יעדער איינער וואס גייט ארויף אויפן באס איז אדעתא דהכי גייט ער אז טאמער ער האט פארלוירן עפעס עט ער עט ער עס צוריק געבן עט ער אהין געבן עס פאר די רוב רוב קאמפעניס האבן האבן א ספעשל טעלעפאן האבן א נאמבער ווי מען קען טרעפן ווער דאס און ממילא די בעל הבית וויל ווען דו פארלירסט עפעס ווילסטו אויך מען זאל עס אריין געבן דארט איז אוודאי דאס דאס איז די ריכטיגע פלאץ צו טון אבער נישט אבער נישט צו געבן פאר די דרייווער פאר די אז מען געט עס פאר איז דא אז ס'איז דא א היימישע דרייווער דאס טאמער אז סתם מען געט עס פאר א דרייווער אין ארץ ישראל אראבישע דרייווערס אדער דרייווערס האלטן עס לעבן זיך. אז ס'וועט גע'גנב'עט ווערן וועט ער זיין מחויב צו באצאלן, שטייט אין שולחן ערוך סימן רס"ז, חייב לטפל באבידה עד שיחזירנה בעליה, און טאמער טאמער ס'ווערט גע'גנב'עט, החזירה למקום שאינו משתמר, כגון גינה וחורבה, ואבדה משם, ס'איז פארלוירן געווארן, חייב באחריותו, איז ער מחויב צו באצאלן. איז נוצן יענעמ'ס א זאך איז זייער הארב, שטייט אין שולחן ערוך רעדט וועגן דעם, מ'טרעפט. טוישט זיך אויף. שולחן ערוך הרב שטייט אזא לשון, אפילו ברור לו כשיודע לבעליו שנטלה, אז דער בעל הבית וועט וויסן אז דו האסט עס גענומען, ישמחו ויגילו בני ביתו, ער האט דאך אזוי, ער איז דיין פריינד, ער וועט זיך פרייען אז דו נוצט עס, אסור לו ליהנות בלא דעת בעליו, טאר מען נישט אן קיין קיין רשות טאר מען עס נישט נוצן, לפיכך הנכנס לפרדס או לגינת חברו, אסור ער טאר נישט נעמען קיין פירות פון דארט שלא מדעת בעליו, אפילו אוהבו ורעו כנפשו. ובוודאי ישמח ויגל, וויבאלד ער ווייסט נישט טאר מען נישט, און ער ענדיגט, וצריך להזהיר לרבים שנכשלים בזה מחמת חסרון ידיעה, מענטשן ווערן מענטשן ווערן נכשל אין דעם, און ער ענדיגט אזוי ווי הרב באלד האט אנגעפאנגען אז פון אז די אייבערשטער מקיים השבת אבידה, און נעכטן איז געווען די יארצייט פון מיין רבי פאפא רב זכרונו לברכה, ויחי יוסף ברענגט אויך אונטער א שיינע פרשת כי תצא דארט אויף די שטעלט זיך טאקע אויף דעם אויף די פסוק זאגט אותו נדחים, דער אור החיים הקדוש שטעלט זיך אויך אויף דעם, זאגט ער טאקע אז וועגן דעם שטייט תב וויבאלד די אייבערשטער איז שומר תורתו, און די אייבערשטער זעט אז א איד איז וויל תשובה טון, ער וויל ער וויל צוריק קומען נענטער, און תב גייט דאך ארויף אויף שה פזורה ישראל, אויף די אידישע קינדער, אבער איז דא אבער א תנאי צו דעם אז מען טאר זיך נישט מייאש זיין, ווייל נאר טאמער טאמער מ'איז זיך מייאש איז כביכול האט נישט די אייבערשטער קיין חיוב קיין חיוב אים צוריק צו נעמען. איז טייטש זייער שיין מיט דעם תעיתי כשה אובד, אז אידישע קינדער שה פזורה ישראל זענען פארבלאנדזשעט און מ'וויל צוריק קומען צום אייבערשטן, אבער מ'איז זיך נישט מייאש, כי מצותיך לא שכחתי, אונז פארגעסן מיר נישט, אונז זעמיר זיך נישט מייאש פון אייבערשטן, און ממילא וועט אונז די אייבערשטער צוריק נעמען, ספעשל אז אידישע קינדער האבן סימנים, מען האט דאך די דריי סימנים, רחמנים ביישנים, גומלי חסדים, האבן מיר דאך סימנים די אייבערשטער זאל אונז צוריק געבן, און איינע פון די תנאים וואס מען געבט צוריק איז בעדים, אידישע קינדער ליינען קרישמע, שמע ישראל ה' איז דאך די עד, וואס די אידישע האבן עדות, איז דא אלע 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 סיבות די אייבערשטער זאל אונז צוריק נעמען. איז זאל זיין ענדיגן מיט דעם. אז ס'שטייט דאך ביי ווי שטייט נאך אבידה, דרכו של מי לחזור אחר אבידתו, אז ביי שידוכים איז דאך אויכעט אז מ'זוכט די אבידה, מ'טרעפט די אבידה, איז חמשה עשר באב איז דאך יעצט א זמן וואס איז מסוגל פאר שידוכים, זאל דער אייבערשטער העלפן דעם זכות וואס אונז האבן געלערנט השבת אבידה, זאל דער אייבערשטער העלפן יעדער איינער זאל טרעפן זיין אבידה, טרעפן גוטע שידוכים, און דער אייבערשטער זאל מקיים זיין השבת אבידה, צוזאם נעמען די שה אחד זעירי ישראל, שה אחת בין שבעים זאבים, און זאל מקבל זיין נדחי ישראל, בביאת משיח צדקינו במהרה בימינו אמן. אמן! שכויעך, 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 בשם איגוד שותפים בשטארקייט באדאנקן הרב הגאון רבי שמשון צינער פאר די היינטיגע שיעור. רבותי, די דינער פון איגוד שותפים איז אין צוויי וואכן ארום אם ירצה השם, בעטן יעדע איינעם אין א עד מיט דזשורנאל, ספאנסערן שיעורים, קומען ברענגען די חברים, איש את רעהו מחזק, אין די זכות זאל אלעס געהאלפן מיט אלע השפעות טובות, מען דארף נישט זאגן כתיבה וחתימה טובה, ס'איז א גוט געבענטשט יאר, רבי חיים בן קדוש אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לזיווג חיבור עם תורה ומצוה שנאמר על רחבות מצדקו יגדיל תורה ויאדיר, קדיש. אמן.